Do lo dlo, dlo ho dlho, dlho, dlhuav. Ho mo hmo, hmo lo hmlo, hmlo, hmlos. Ho no hno, hno yo hnyo, hnyo, hnyav. Yuav tsum muaj. No co nco, nco ho ncho, ncho, ncho. No nto nto, nto lo ndlo, ndlo, ndlag. No nto nto, nto lo ndlo, ndlo, ndlag. No ko nko, nko ho nkho, nkho, nkhib. No po npo, npo ho npho, npho, nphoo. No po npo, npo lo nplo, nplo, nplooj. No qo nqo, nqo ho nqho, nqho, nqhis. No ro nro, nro ho nrho, nrho, rhoob. No to nto, nto ho ntho, ntho, nthuav. No to nto, nto so ntso, ntso, ntsaum. No to nto, nto so ntso, ntso, ntxuam. Po lo plo, plo ho plho, plho, plhaub. To so tso, tso ho tsho, tsho, tsheb. To so tso, tso ho txho, txho, txhaum. Ok, no mas ib los kuv yuav cia ib leeg ib leeg nyeem ib lus ib lus os, sim seb mej puas yuav xyum tau tsis tau li cas, puas ngoo hab os? Tsis ngoo los? Nim twb lus es twb mloog tsis tau ib los a. Nim lus es twb sau tsis tag li os. Los, cia tag ib pliag mam rov qab moog sau, seb rov qab moog seb clip tom qab kuj tau. Ntawm nuav mas ua caag lug lug nuav ho tawm lug no hom, xum muab has tas yog tej thaum es koj ncu tsis tau tag tag no los tes muab cov phas yas txha nas coj lug swm has nrawm nrawm na. Yam txheej, lug lug do lo do lo do lo do lo do lo do lo, muab tug no coj lug phas xoom kas has nrawm nrawm tes nwg yuav muaj kham tooj klaag na. Lub lug lug nruab nrab kws ntawm ob tug phas xoom na nwg yuav tawm lug ua lug lug hov na mas. Do lo do lo do lo do lo do lo do, tes ua dlo, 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 dlo ho dlo ho dlo ho dlo ho dlo ho dlo ho dlo, dlo ho dlo ho tes ua dlo, dluav, dluav. Tawm lug, kos las nis xum muab tas yug ncu tsis tsham tau es yug swm muab nwg coj lug phas xoom es thauj moog kuam ib nyuag nrawm nrawm nwg yuav tawm lug ua lug lug nuav hom. Ok, จะเริ่มต้นอ่านทีละคนนะคะ Yog nyeem tsis tau li caag kuv mam li paab hom. Tus thib ib no, เริ่มต้นจาก เดี๋ยวเราเริ่มมาจาก Fij Tsib, Fij Tsib puas nyob lawm? Fij Tsib. Kuv twb tsis paub has es nyob kiag. Peb Hmoob Ntsuab tes tus nuav yeej ntshe yeej koj yeej has tau meej meej na hom. Muaj Hmoob Ntsuab peb leeg no sub na ntawm nuav. Yog do lo ho. Do lo, do lo. Kuv twb tsis paub has li. Tus ua ntej, thaum ua ntej peb kom yog nej puas yog do lo dlo. Lo dlo no. Dlo, dlo ho, Dlo ho dlho. Dlo, dlo dlhuav no. Yog, yog. Koj sim hais ib lwm ha. Do lo dlo los? Yog. Dlo ho, dlo ho dlo dlo dlhuav. Yog. Txuas ntxiv, Kab Nyab. Kab Nyab xib, Kab Nyab qhab nib xib. Ho mo mo, mo lo lo, lo. Koj puas pum lub qhuas no, lub qhuas no ua cas lawm? Lub qhuas ua cas lawm? Lub qhuas cas? Fab loo, fab loo. Hmlo, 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 hmlo. Hmlo coj hu lawm, hmlo. Ok, มีภาพช่วยให้จดจำคำ สังเกตภาพได้ โอเค Kab Nyab nyeem ib lwm ha. Ho mo mo, mo lo mlo, mlo mlo, mlo. Hmlo, hmlo, hmlo. Hmlo, hmlo. ໂອເຄ ໃຊ້ໄດ້. ຕໍ່ໄປ ໝາຍວ່າ ໝາຍວ່າປະທານ no tus no. Twb tsis than a. Tsis than a, cia cag hom cov ໝາຍວ່າ mam li mus sau ຍ້ອນຫຼັງ ib ntsis hab seb ຄລິບຍ້ອນຫຼັງ. ໂອເຄ ຂ້າມໄປ Paj Nyiag. Paj Nyiag seb. Ho no อะไรนะ Ho no, hno, hno. No, no yo, nyo, nyo nyav. Muaj lub xiam hnyav. Nyo hnyav. ໃຊ່ ໃຊ່ muaj, thiab ສັງເກດ muaj h ຂຶ້ນຕົ້ນ tus ho ua ntej mas yuav tsum muaj lub suab hnyav no. Ok, ຕໍ່ໄປ Paj Huab. No, no co ncho, no co ncho, no co ncho, ncho. Ncho. No co nco, nco ho. No co nco, nco ho ncho, ncho ncho. ຖືກຕ້ອງ. Txuas ntxiv. Tus no Ntxawm, Ntxawm nyeem. No, no do. เป็นตัวอะไรเนาะ No do nto. No do nto. Nto lo, nto lo nto. Nto, nto lo nto, nto muaj dua. Nto lo nto. Nto nplag. Nto nplag. Lub xub nplag no, nto nplag. Ok. Txuas ntxiv. ຕໍ່ໄປ Tsib hom, Tsib. No ko, ko ho nko, nko nkib. ຖືກຕ້ອງ no hom. Txuas ntxiv yog Kab Nyaj. No, no po, no po npo, pho ho npho, npho nphoo. Ok, no po, ໃຊ້ໄດ້. ຕໍ່ໄປ ຕໍ່ໄປ Paj Nyiag. ອັນນີ້ງ່າຍ No bo npo, npo lo nplo, Los nplooj. Ok, pham tom pais Paj Huab. No, no, no ro nrho, rho ho nrho, nrho nrhoob. Tus phaj no, yog tus no seb tus puas yog dlaim duab no. Os, tsis yog, tsis tau yog nrho nrhoob. No, no qo, no qo nqho, nqho ho, nqho nqhi. No qo nqo, no qo nqo, qo ho, no qo nqo, nqo ho nqho nqhi. Nqho nqhi. Ok, tom pais Ntxawm Txwv yog leej twg lawm? Ntxawm. No lo co, co ho cho. Cho, cho. Rov qab nyeem ib lwm. No ro nro, nro ho, nro ho, nrho, nrho, nrhoob. Nrhoob, muab lib qhov pais, tus muaj tus rau riam nyob mas yuav tsum muab lib tau los. Nrhoob. Nrhoob. Muab lib, plai lib qhov pais, nrhoob. Nrhoob. Ok, txuas ntxiv yog Tsib. Tsib puas nyob los? Nyob, kuv tsis paub. Ok, tus no yog ntxhi? No to nto puas yog? Ntxo ho ncho puas yog? Ntho nthuav no yog, yog. วิธีปรึกษา วิธีปรึกษาอยู่ข้างๆ Ntho nthuav no. Ok, txuas ntxiv Kab Nyaj. No to, no to nto, nto ho ncho, ncho. No to nto, nto ho ncho, ncho ntsaum. Tus no yog dab tsi? Tus no yog dab tsi? So puas yog? So. Ok, สะกดใหม่ No, to, nto, nto, so, ncho, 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 ntsaum. Ok, txuas ntxiv Paj Nyiaj. No to nto, nto so ncho, ncho ntsuam. เอาใหม่นะ No to nto, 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 tsis yog do dev os, nto, ลิ้นแตะฟัน ด้านหลังของฟัน nto, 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 nto so ntxo, so ntxo, ntxo, ntxuam, ntxuam. Ok, ok, tom pais Paj Huab. Po lo nplho, plho ho nplho. Po lo nplho, nplho ho nplho, nplho nplhaub. Ces tus no yog po lo, plo, plo pla cov hom, plo, plo, plo ho plho, po ho plho, Plho plhaub. Plho plhaub no hos. Ok. Txuas ntxiv, Ntxawm. To, so, tso, tso, ho, tso. Tso ho tsho. Tso ho tsho. Tsho. Tsho tsheb. Tsho tsheb. Ok. Tug tom qab no yog phij tsib. To, so, tus, teb kuv tsis paub. To, so, txo. To, so, txo no no. Txo ho. Txo ho txho, txho txhaum no. Txhaum, yog los. Ok. Mas peb lug nyeem ua ke os, nyeem es yaam kws tsi txug seb luj phaj no hos seb peb ncu tau zoo li cas hos, nyeem mus ib txhij hos. Ok. Do, lo, dlo, dlo ho dlo, dlo dluav, ho mo hmo, hmo lo hmlo, hmlo hmlos, ho no hno, hno yo hño, hño hnyav, no co nco, nco ho ncho, ncho ncho, no do ndo, ndo lo ndlo, ndlo ndlag, no ko nko, nko ho nkho, nkho nkhib, no po npo, npo ho npho, npho nphoo, no po npo, npo lo nplo, nplo nplooj, no qo nqo, nqo ho nqho, nqho nqhis, no ro nro, nro ho nrho, nrho nrhoob, no to nto, nto ho ntho, ntho nthuav, no to nto, nto so ntso, ntso ntsaum, no to nto, nto so ntxo, ntxo ntxuam, po lo plo, plo ho plho, plho plhaub, to so tso, tso ho tsho, tsho tsheb, to so txo, txo ho txho, txho txhaum. Ok, kuv yuav xum os, yuav xum es cia mej ib leeg nyeem ib lu lug os. ເລີ່ມຕົ້ນຈາກ Ok, Maiv Vaj tseem tsis tau thaij hom Kab Yaj. Mas Kab Yaj, Kab Yaj อยู่ไหมคะ ຄຳນີ້ສິ ສະກົດສິ ນ ຕ ນທ ນທ ຮ ນຮ ນທ ນທວ Ok, ນ ຕ ນຕ ua nto cov tsis tau ua ntho. ນ ຕ ນຕ ນ ຕ ນຕ ນ ຮ mam li ntho ນທ ຮ ນທ ນທ ນທວ Ok, จะได้ต่อไป Paj Huab, Paj Huab yuav lu lug no. ນ ກ ນຄ ນ ກ ນຄ ນ ຄ ຮ ນຄ ນ ກ ນກ ນ ກ ນຄ ນ ກ ນກ ກ ຮ ນຄ ຄ ນຄີ ຄ ນຄີ Ok, ຄ ນຄີ Ok, ต่อไป Tsib, Tsib hom lu lug no, ntawm no. ນ ຕ ນ ຈ ນ ຈ ນຊ ນຈ ຮ ນຊ no ນຊ ນຊ Ok, ນ ຊ ນຊ Yog mas, yog Txooj Ntxwv. Paj Nyiag, Paj Nyiag nyeem lug Moob Ntsuab. Nyuaj dlhau. Nyuaj dlhau. Nyeem le caag? Do lo ndlo. Do lo ndlo, lo ho dlho dlhuav, dlho dlhuav, dlho dlhuav, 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 dlho dlhuav, dlhuav no, dlhuav dlhuav. Ok. Dlhuav. Ok. Tau pais. Ntxawm, Ntxawm nyeem lug lug no. จำไม่ได้เลยค่ะพี่ ไม่เป็นไร ค่อยๆ สะกดไป ตอ ตอ จอ จอ ฮอ ชอ ตอ ชอ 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 เชหรือเปล่า ใช่ ชอเช โอเค ตอ ชอ จอ จอ ฮอ ชอ ชอเช โอเค no peb lug ผสมคำ no, ผสมคำ me ntsis, kuas mej paub tas yuav swm le caag no. Tus nuav yog no, co, nco, nco, ho, cho no hom. Ncho, ncho puas yog? Tus nuav yog ncho, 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 ncho a ncha no, ncho a ncha, ncho a ncha cim mus ncha, ncho a ncha cim neeg ncha, ncho a ncha cim ntuj nchaj, ncho a ncha cim siab nchab, ncho a ncha cim kuv nchav, ncho a ncha cim tod nchav, ncho a ncha cim niam ncham. No yog to so tso, tso ho cho, cho tsheb, yog cho e ntshee, cho e ntshee, cho e ntshee cim mus ntshee, cho e ntshee cim neeg ntshee, cho e ntshee cim ntuj ntshee, cho e ntshee cim siab ntshee, cho e ntshee cim kuv ntshee, cho e ntshee cim tod ntshee, cho e ntshee cim niam ntshee. Yog no ro ho nrho, no nrho nrhoob no nrho ia nrhia, nrho ia nrhia, nrho ia nrhia cim mus nrhia, nrho ia nrhia cim neeg nrhia, nrho ia nrhia cim ntuj nrhia, nrho ia nrhia cim siab nrhia, nrho ia nrhia cim kuv nrhia, nrho ia nrhia cim tod nrhia, nrho ia nrhia cim niam nrhia. Ok, ntawm nuav mas cov peb tug kuj taag le nuav xwb, mas txuas ntxiv kuv yuav mus qha cov plaub tug. Plaub tug mas nwg tsis muaj ntau, hom nwg muaj peb lug lug xwb, peb tug kws tseem ceeb xwb, mas peb yuav lug sau ua ke no hom. Cov tsiaj ntawv txiv, cov plaub tug, cov plaub tug. No koj ua tug so suab no hom, no kuv muab sau ua lug Moob Ntsuab, Moob Dlawb kuj tau no hom, cov plaub tug. Ok, no yog puab muab cov peb tug coj lug ntxwv ua ib tug ntxwv hab na hom, mas nwg yuav tawm ua dlua lub suab lug lawm hab. Ok, mas peb mus tus thib ib no hom. Ntawm no yog lub nplhaib puas yog? Lub nplhaib, mas ntawm no peb lug xav kom ua ke, no po npo, ob tug no yog npo npua, npo lo, no po npo, npo lo nplo, nplo nplooj puas yog? Yog muaj peb tug yog nplo nplooj, muab tug nplo nplooj lug xyaw tug ho no, nplo ho, nplho no, nws ua lub suab tas nplho, nplho, nplhaib, no po npo, npo lo nplo, nplo ho nplho, nplho nplhaib. No po npo, npo lo nplo, nplo ho nplho, nplho nplhaib. Txwv ntxwv hom. Tus no yog no to nto, ua ntej hlo yog nto ntaiv hom, nto ntaiv. Nto so ntso, ces nws yog ntso ntsaum. No to so ntso, ntso ntsaum, ntso, ntso, muab lug lug tas ntso ntsaum na, ntso ho ntsho, ntsho, ntshua, ua ntshua no, ntsho ntshua, ntshua, cuab ntoo no nws ntshua kiag lug lawm, ntshua. No to nto, nto so ntso, ntso ho ntsho, ntsho ntshua. Ok, tus tom qab kawg no yog no to nto, tus no kuj yog nto ntaiv hab na hom, muab coj lug xyaw ntug. Txo, no to nto, nto so ntxo, ua ntej no yog ntxo ntxuam os, ntxo, muab lug lug tas ntxo ho ntxho, ntxo ho ntxho, ntxho ntxhw. No to nto, nto so ntxo, ntxo ho ntxho, ntxho ntxhw. Ok, no mas peb lug rov qab nyeem ib lwm kom peb noog meej meej ib lwm hom. No po npo, npo lo, npo lo nplo, nplo ho nplho, nplho nplhaib. No to nto, nto so ntso, ntso ho ntsho, ntsho ntshua. No to nto, nto so ntxo, ntxo ho ntxho, ntxho ntxhw. Ok, cov tsis ngoo a. Mej lug nyeem cov plaub tug no rau kuv noog ib leeg ib leeg seb yuav nyeem tawm lug ua luaj lug tsi. เผื่อเราจะมีนักประดิษฐ์อักษรใหม่ขึ้นมาจากกลุ่มของเรานะคะ Ok, Ntxawm ua ntej, Ntxawm nyeem lug lug no na. No po, no po po. No po npo, npo npo. No po npo. Npo lo. Npo lo. Nplo. Npo lo nplo. Npo lo nplo. Nplo. Nplo ho. Nplo ho. Nplho. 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 Nplhaib. Ok. ไม่ได้ ใช้ได้อยู่ Nyeem ib lwm pas tab yuav warm up xwb, tam no nyeem kom tseeb tseeb. No. No po npo. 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 Lo. Lo. Nplo. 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 Ho. Ho. Nplho. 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 Nplhaib. Nplhaib. Ok. Ok, ใช้ได้ ต่อไป ป้าหัว No to, no to nto, nto so ntso, so ntso, ntso, no so ntso, ntso ho ntsho, ntsho ntshua. Ntsho ntshua no. Ok, ต่อไป ป้า Nyiaj. No to nto, nto so ncho, ntxo, nto so ntxo, nto so ntxo, ntxo ho ntxho, ntxho, ntxho ntxhw. Ok, ใช้ได้ ต่อไป Txuas ntxiv yog Kab Ncaj. Kab Ncaj nyeem tus no hab. No po po. po, po lo, po lo nplo, nplo ho nplho, nplho nplhaib. Ok, tau pais, tsib, tsib. No to nto, nto to so, nto so ntso, nto so ntso, ntso, ncho, ncho, ncho ntshua no. Yog los hos. Ok, no tas no peb kuj paub khauj khauj lawm has tas cov plaub tug no nyeem li cas no hos. Mas peb lug muab phas xoom, muab phas xoom muab kham om mas na ha. Yog plho nplhaib hos, no po npo npo lo nplo nplo ho nplho nplho nplhaib. Nws yog nplho nplhaib, plho, nplho ua nplua no, plho ua nplua, plho ua nplua cim mus nplua, plho ua nplua cim neeg nplua, plho ua nplua cim ntuj nplhuaj, plho ua nplua cim siab nplhuab, plho ua nplua cim kuv nplhuav, plho ua nplua cim tod nplhuav, plho ua nplua cim niam nplua. Txuas ntxiv, ntshua, tus no ncho ntshua, ncho, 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 aw, nchaw, nchaw, ncho aw nchaw cim mus nchaw, ncho aw nchaw cim neeg nchaw, ncho aw nchaw cim ntuj nchawj, ncho aw nchaw cim siab ntshawb, ncho aw nchaw cim kuv nchawv, ncho aw nchaw cim tod nchawv, ncho aw nchaw cim niam nchawv. Tus tom qab, ntxho ntxhw, ntxho ntxho, ntxho oo ntxhoo, ntxho oo ntxhoo cim mus ntxhoo, ntxho oo ntxhoo cim neeg ntxhoo, ntxho oo ntxhoo cim ntuj ntxhooj, ntxho oo ntxhoo cim siab ntxhoob, ntxho oo ntxhoo cim kuv ntxhoov, ntxho oo ntxhoo cim tod ntxhoov, ntxho oo ntxhoo cim niam ntxhoo. Ok, mas tom qab no kuv yuav muab ib lo lus, ib nqe, nqe xav rau peb rau tom qab no na hos. Yog leej twg txawj nyeem nrug kuv nyeem ua ke os. Laj Lim Tswv Yim tshooj 3 nqe 1 no hos. Muaj caij muaj, nws yog nyo, nyoog rau txhua yam, muaj sij hawm rau txhua yam uas tshwm los hauv lub qab ntuj. Ntawm no yog ib nqe lo lus kws rau peb xav tas, tej thaum peb lub neej nyuaj nyuaj sab no hos peb xav tas lub neej ces tsuas yog muaj kev nyuaj sab xwb no hos. Tab sis mas muaj caij muaj nyoog no hos, muaj sij hawm nyuaj sab, tag kis kuj yuav muaj kev zoo sab no hos. Mas nws muaj sij hawm rau txhua txhua yam txhua tsav no hos hauv lub qab ntuj no mas txawm tas peb ntsib teeb meem li cas los vam tas ib hnub twg peb kuj yuav ntsib kev xyiv fab kev zoo sab no hos, muaj caij nyoog rau txhua yam hauv qab ntuj no. Mas kuj fam ib nqe xav rau peb sawv dlawg. Rau tom qab nuav, nuav yog kas npaj, kas npaj rau peb. Kas npaj nuav mas yog ให้เขียนบทความในหัวข้อ Vim li cas kuv xav txawj ntawv Hmoob? Peb kawm taag lauj, cov ib ob peb plaub hab cov phaj yaj tshaj na, vaj naj yub, cov xa lam vaj naj yub kuv twb swm taag. Mas yog mej moog thub thua mas kuv ntseeg tau tas mej yuav txawj sau na hos. Mas ntawm nuav ให้เขียนบทความในหัวข้อ Vim li cas kuv xav txawj ntawv Hmoob โดยความยาวไม่ต่ำกว่า 5 บรรทัด ส่งมาทางข้อความก่อนคาบถัดไป na hos. Mas phwm phwm kuv yuav nyeem mej le จดหมายลับ rua peb cov phooj ywg tau noog ha na. Nyeem sau lug es kuv xav le paab tsheb rua mej has tas mej txawj sau raug tsi raug qhov twg es yuav tsum kaij le caag na hos. Mas koj thiaj li paub has tas koj tus kheej muaj kev nkag sab ntau npaum li cas no hos. Mas tom qab nuav xaav fam rua suav dlawg tas, ok, xaav fam ให้กำลังใจ suav dlawg no hos tas nub nua peb kawm peb nub plaub hnub xwb mej tsi tau txawj kuj tsi txhob tsawm หมดความหวัง na hos, txhob tsawm น้อยใจ ub, tsaag kuv kawm qeeb kawg le na hos. Kuv yuav has rua mej tas kuv kawm ntawv Hmoob lug ประมาณ plaub lwm ua ntej kws kuv yuav txawj qha lwm lwm tug na hos. Kawm tab tas thaum me nyuam yau ntsug cov moog qhauj npum xib fwb puab qha, kawm ib lwm ces tsi nkag sab, ob lwm tsi nkag sab, peb lwm txug txwj nyob ประมาณมัธยม es kawm ib lwm rua nkag thaj nkag sab hlo es txawj nyeem txawj sau na hos. Mas nub nua kuv พยายาม muab ประสบการณ์ hab ความรู้ hab วิธีการ kws yuav paab qha kuas mej txawj ภายใน ib อาทิตย์. Kuv ntseeg tau tas yog mej khaj ทบทวน cov kuv qha nuav kuas zoo zoo na hos ib อาทิตย์ es txwj nub nua moog พยายาม nyeem ntawv Moob moog txhob tso tseg le. Kuv ntseeg tau tas แค่ ib เดือน tom qaab nuav moog mej yuav txawj nyeem ntawv Moob จากที่เมื่อก่อนไม่เคยเป็นเลย na hos. Ntseeg tau tas, tab sis yog nub nua koj kawm taag es koj tsi ncu tsi coj moog swv le, เชื่อว่าอีกแค่ 1 ปีข้างหน้าก็จะลืมไปหมดละทุกอย่าง na hos. Mas kuj txwj nuav moog kuj พยายาม coj moog swv na hos, coj moog swv. Mas ab txwj txhob nov qaab moog sau การบ้าน na hos es kuv tuav peb yuav ntsib ua ke pig kig hab, yog pig kig hab qo neeg ob hnub ntxwv hab na hos, ob hnub ntxwv hab mas peb yuav สิ้นสุดการเรียนภาษาม้ง na hos. Puas muaj leej twg muaj คำถาม ab txwj hab os, muaj lug lug noog? Yog tsi muaj lug lug noog ab txwj tes kuj noog kuv tom qaab kuj tau hos ถามข้อความส่วนตัว los tug อักษร twg zoo nkaus tas es kuv yuav nyeem le caag nkaus kuv nyeem tawm lug tsi meej le, kuv mam le paab kaj koj le การวางตำแหน่งลิ้น los ฟัน nuav le hos kuas ชัดเจน. Ok no hos tes sib ntsib dua pig kig hos, ua tsaug ntau txhua txhua leeg kws lug kawm ntawv ua ke hos. Bye bye. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Bye bye.